Di loke ku mi por bisa ku ami sa ta, e investigashon a wòrdu en bèrdat instituí òf kuminsá aña pasá. Mi ta mi a komprondé a base di preguntanan ku mi a hasi aki aya, mi a komprondé ku lo tin ainda e investigashon ku ta andando i ku lo tin un lus na horizonte ku pa fin di mart aki nos lo por haña e rapòrt di e rotònde aki, su situashon di loke a pasa aña pasá. Nos ta literalmente kasi un aña despues, aki 2 siman, 3 siman segun mi nos ta un aña despues, ku a papia pa promé biaha over di investigashon ku lo a bai tuma lugá. Mi tambe ta di akuerdo ku e parti ku e ta la dura hopi largu, ta inkreibel ku ta un aña despues ainda nos ta papia di e tópiko aki. Mi ta spera ku e durashon largu aki lo duna woro un bon fruta tambe, den sentido ku e resultado lo ta un resultado ku lo duna klaridat for once and for all di henter asuntu di rotonde i ku nos tur lo por haña e kontestanan ku kada ken ta buskando den e verslag ku nos lo haña di e onderzoek aki. Por tantu, loke mi ta puntra un tiki prematuro, loke mi ta puntra aki, bo na altura for a skucha kaba ku lo bai bin kompletamente algu otro kaminda rotonde ei ta? No, mi no a skucha nada nada den direkshon ei ainda. Si mi sa ku tur e área ei ta den planifikashon, zona di planifikashon, kaminda lo bai tin kambionan pa loke ta trata tráfiko den futuro pa Boneiru. Pero ku ta algu di aña aki otro aña, no. Mi no a tende esei ku tambe pasa mesora, pero mi sa ku den meerjarenplan lo tin kambionan tambe tuma lugá den e área einan di Kaya Amsterdam pa loke ta trata e infrastruktura.